Ya malo Samoa le SAILI le yaso lewa fai ulpo kalame le fola ino le Anavatau or fatu tu ile tu Samoa utas. Ya ole uma fata sia tu male fionga SAILI. Male fionga sa pali SAILI. Ya sa ulangon le yaso la sa mai tau ya le yaso le mamalo le atunu. Ya malo va tai na usunga mole avanoa fa'aulo matango fiere le yaso. Paftai le atua o lewa mae'a foi le wha moe ala foi le folaina foi le Anavatau. Le tato vaenga wha upo whai o le wha atua i le atua Samoa watas. Ia walangona i tino matangi le lei le pia fos. O le mea paftai o le a foi se tūlanga o le a iai foi le wha moe o le tato vaenga wha upo whai a tau MANUIA. Ia o tatonu ai le masalomia foi. Tūlanga pe ona iai le Anavatau e pātau nukuina lava mea uma pe ona fofola le nei aso. O le anganga fia ma le anganga pāwhtai. Ia o lea ua tau mea sa momo o iai miti. Ia o lea wha mauti noa ma pātau nukuina. Ia wala wafo le wha moe le tato vaenga pāu whai pe ona iai le nei aso. Te ude whai ona e wha ilo lau sui le te lango iai. Ia masau wha malo si au whainga PALOTA le tunu. Ia pāwhtai o pasal le anga numera tolu. O tulai mai ai le whionga le whongawetalai le sunga i a pali leo ta maspau. Ia o le sui leo lo tato i tu malo. Ia o le whamalo si au lava. Tau tuana. Le tato filinga. Ave le tato whamoe ma tato whatua tuanga le sui o whatua le tato nu. Ai maista le tato tu malo. Ia lea ua mori maunga luenga sa auto tisila le tau mawhainga. Ila fionga le whongawetalai. Ia wala wa foi Samoa e maise le tu malo. Ia wha pia foi lo tato a fioanga. E lea ia ai lau wha mua i lau PALOTA mo pali dio ta maspau. Ia o se wha manino atu lea maleanga whaloalo. Ia MANUIA tele le yaso le atunu pele. MANUIA voi lau whainga pipilinga. Ia ALOFA tele atu MANUIA le yaso.